Пас мүчін. Пас. Сөйле, не тігесің енді? Машинан тіксен болам. Өзің біл. Центрдан екі бөлмелі квартира. Енді не тігер екенсің? Братан, қатын тіксен болама. Сен әйелің тікпекшісің ба? Маған еркектер ұнайды ғой, білесің бе? Онда мен досым көтін деген. Қай досым? Мінің отыр бұл. Болады. Есім дұрыс ба сенің? Не? Кекелесің ба сенде? Басын істей ма сенің? Сен бачу түсінбедің. Қалай досымның көтін де? Басын істей ма сенің? Руся қарасашы мұн? Е, ол мен көтім деген. Бәрін тастап.